Шупашкарта ӳнерҫӗсемпе алӑстисен «Керамагия» ятлӑ симпозиум иртрӗ. Кӑҫалхипе ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Маҫтӑрсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен кӑна мар, чикӗ леш енчен те пухӑнчӗҫ. Ӑстасем мӗнле ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Тӑмран кӳлепесем ӑсталанине сӑнама питӗ кӑсӑклӑ. Кашни хӑйне евӗрлӗ пулса тухать. Маҫтӑрсем вӗсене ятарлӑ кӑмакара хӗртеҫҫӗ. Ҫак ӗҫпе аппаланма ҫӑмӑл мар. Кунӗн-ҫӗрӗн сыхӑ тӑмалла. Кунта пултарулӑх анчах мар, чӑтӑмлӑх та кирлӗ. Ӑстасен тӑм савӑт-сапана якатмалли хутӑш тума та, тӗрлӗ сӑрӑ хатӗрлеме те пӗлмелле. Кӑҫал пултаруллӑ маҫтӑрсем ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ, Naked Raku технологие алла илеҫҫӗ. Кӳлепесем тӗрӗс-тӗкел пиҫсе тухчӑр тесе нумай тӑрӑшмалла. Ку мелпе тӗрӗс ӗҫлеме Испанирен ҫитнӗ хӑнасем вӗрентрӗҫ. Кӳлепесене ятарлӑ хутӑшпа сӗрнӗ хыҫҫӑн кӑмакана ӑсатаҫҫӗ. Унтан мӗн пиҫсе тухни маҫтӑрсемшӗн яланах кӗтменлӗх. Хосе Гонсалеспе Лола Диас Родригес мӑшӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, Naked Raku технологипе вӗсем сайра ӗҫлеҫҫӗ. Ку вӑл йывӑр, ҫав вӑхӑтрах питӗ кӑткӑс мел. Nos encontramos muy bien entre amigos, nos han tratado maravillosamente. Ҫак меле ҫӑмартапа танлаштарма пулать. Унтан ҫӗнӗ пурнӑҫ тухать. Кунта та тӗлӗнмелле япаласем ҫуралаҫҫӗ. Мӑшӑрсем Раҫҫейри пӗрремӗш хут Шупашкарсӑр пуҫне Мускавра тата Питӗрте пулса курнӑ. Хӑйсен ҫулҫӳреври кӑмӑл-туйӑмне йӑлтах ҫак ӗҫре палӑртнӑ. Хӑнасене Чӑваш Ен тӗп хулинче ӗҫлеме килӗшнӗ. Ӑсталанӑ кӗлеткесене кунтах хӑвараҫҫӗ. Пӗрле ырӑ асаилӳсем ҫеҫ илсе каяҫҫӗ. Илемлӗ япаласемпе вара Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллашма пулать. Керамаги курав авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.